Sarado mo, sarado mo. Yung nag-trending yung dalawang bata. Basa na daw kasi yun eh. Tangina mo, mas malaki yan. Gago. Lakas yan, lakas. Goodbye Philippines yan eh. Wala mo nang lalabas ha. Diyan muna kayo. Malakas to. Huwag ka tumikit sa salamin dyan ate. Umalis ka dyan. Distansya ka. Ate, umalis ka dyan. Mike, alis ka dyan Mike. Ate! Paputok ko eh. Ito dyan! Yan na, yan na. Goodbye Philippines. Trying Carabao yun eh. Ha? Trying Carabao. Gago lakas. Putang ina. Parang bomba. Grabe. Lakas. Trying Carabao, yun yung sumabog sa dalawang bata. Yun nga. Ayun yun. Patay yun eh. Bali yung panon. Lasog-lasog yung dalawang batang yun.